Ei papite na i tavuan lian mahmah hi un. Thunget lamsang na nu tavuan, sum thalawh lamsang kei tavuan ci tuan mawk kei un. Papite mah in kha tawh kidim leucin na sum thalawh uh zong zai zaw ding hi uh teh. I innkuan bup in gupna a ngah nadingin pa bel in gupna sang masa leng zi le ta in nial lo hamtang hi. Innkuan bup kha tawh i kalsuanna thupha i ngah nadingin bangbang i cih hang pa bel mah in sang in ah, pa bel mah ding masa in innkuan thunget panin thunget koi hong pai vuk ci-in kaikhawm leng innkuan sung kilok zo pat hi. Nupite i kaikhop in 50 ya khai nung bang zo a, papite in 100 ya khai nung zo hi. Jesu na up leh nang le na innkuanpite in cih tak ciangin a gen pen Paul uh hi in ah, a cihna pa pen bangkua pa, bangkua sunga pa bel pa, Thongcing Mangpa maw. I innkuan bup in gupna a ngah nadingin pa bel in gupna sang masa leng zi le ta in nial lo hamtang hi. Innkuan bup kha